រើនប៉ុស្សខ្ញុំដែលកំពុងតែចូលរួមមើលក្នុងពេលនេះនៅក្នុងពេលនេះអាចង់ឡាយនិយាយតិចតួចនិយាយពីពុទ្ធដីការបស់ព្រះសម្ពុទ្ធមកកន្លែងព្រះអង្គត្រាស់ថាអតាហិអតនោនិថោខ្លួនទីពឹងខ្លួនខ្ញុំដែរលើទេអតាហិអតនោនិថោហ្នឹងប្រែថាមានតែខ្លួនឯងទេទើបអាចទីពឹងដល់ខ្លួនឯងបានហើយព្រះសម្ពុទ្ធបានសម្ដែងទៀតថាបុគ្គលតីមិនអាចទីពឹងបានទេនៅក្នុងរឿងហ្នឹងអាត្មាចង់បកស្រាយខ្លះខ្លះដើម្បីកែចំនៅមជ្ឈាតតិរបស់ពួកខ្លះដែលមានការយល់ខុសសម្រាប់អ្នកយល់ខុសអាត្មាធ្លាប់បានដឹងមកគាត់ថាអាពេលថាខ្លួនទីពឹងខ្លួនហ្នឹងគាត់ថាគឺឲ្យគិតតែពីខ្លួនឯងអញ្ចឹងណាកុំគិតជនដទៃរហូតដល់គាត់ចេញនិយាយថារឿងរបស់គេវាជារបស់គេទៅយើងខ្លួនទីពឹងខ្លួនទៅនេះវាមានអាពីហ្នឹងនឹងខ្លួនទីពឹងខ្លួនរបស់គាត់ហើយគាត់អាងថាព្រះប្រាស់អញ្ចឹងផងគាត់ថាព្រះថាខ្លួនទីពឹងខ្លួនដល់ពេលខ្លួនទីពឹងខ្លួនរបស់គាត់គឺថាយើងគិតតែខ្លួនឯងអញ្ចឹងទៅកុំតែចេះដឹងគេព្រោះគេពឹងខ្លួនគេយើងពឹងខ្លួនយើងវារៀងតែខ្លួនវាធ្វើការបែងចែករៀងតែខ្លួនអញ្ចឹងដាច់ពីគ្នាហើយគាត់ថាព្រះជាអ្នកសំដែងដល់ពេលអញ្ចឹងខ្ញុំឃើញចរិតរបស់ខ្មែរយើងពួកខ្លះហ្នឹងគាត់អត់គិតថាការរួមរមគ្នាជាធ្លុងតែមួយទៅក្នុងទិសដៅតែមួយណាវាអាចនាំមកនៅស្ដីសក់អត់ទេគាត់ត្រឡប់ជាព្យាយាមបែងចែកប្រយោជន៍របស់ខ្លួនឲ្យឡាយពីគ្នាឲ្យទិសដៅផ្សេងផ្សេងគ្នាហើយមនុស្សតាមមានប្រយោជន៍ផ្សេងពីគ្នាទិសដៅផ្សេងគ្នាហើយខ្ញុំមិនអាចរួមរងនេះបានទេអញ្ចឹងបើតាមពិតទៅពាក្យរបស់ព្រះសម្ពុទ្ធហ្នឹងគ្មានភាពអាត្មានិយមក្នុងនោះទេខ្ញុំពាក្យថាអត្តហេតនោនិថោព្រះអង្គមិនមែនបង្រៀនមនុស្សឲ្យមានអាត្មានិយមទេព្រះអង្គបានបង្រៀនថាអានេះឯងគិតតែខ្លួនឯងទៅរឿងគេក្បែរខាងនោះវារឿងរបស់គេអញ្ចឹងនេះឯងខ្លួនឯងហើយគេក៏ខ្លួនគេអញ្ចឹងព្រះសម្ពុទ្ធបានបង្រៀនអញ្ចឹងទេបើតាមពិតទៅព្រះអង្គចង់គូបញ្ជាក់អំពីរឿងរ៉ាវខ្លះច្បាប់កម្មផលខ្លះជាច្បាប់ធម្មជាតិហ្នឹងដែលបុគ្គលណាជាអ្នកសាងបុគ្គលនឹងប៉ុណ្ណោះជាអ្នកទទួលវាមានការចូលទៅរងជំនួសគ្នាបានឧបមាឧទាហរណ៍ដូចជាការលូកចុះលូកដៃចុះទៅក្នុងទឹកក្តៅអញ្ចឹងការដែលយើងលូកទៅវាជាហេតុដល់ពេលអាភាពក្តៅផ្សានវាជាផលវាអត់អាចឲ្យនរណាជំនួសបានណាព្រោះហេតុរបស់វាអញ្ចឹងវាត្រូវបានផលអញ្ចឹងយើងលូកចុះទៅក្នុងទឹកក៏ដូចគ្នាដែរការដែលញោមលូកដៃចុះទៅក្នុងទឹកហ្នឹងអកិរិយាលូកដៃចុះរបស់យើងហ្នឹងវាជាហេតុហើយអាភិបតិចដែលបានមកអំពីការលូកដៃហ្នឹងវាជាផលនៅត្រង់ចំណុចនេះវាអត់មាននរណាមួយអាចចូលមកជំនួសថាអើអ្នកឯងជាអ្នកសាងហេតុប៉ុន្តែខ្ញុំអាចទទួលផលបងឯងបានដោយការសោកបានឬការដោយសារអង្វរកអីឬថាយើងធ្វើម៉េចអីត្រូវរើគ្នាក្នុងចន្លោះហ្នឹងវាអត់មានទេវាអត់មានព្រោះហេតុនឹងអីបានជាព្រះសម្ពុទ្ធថាអត្តេហេតនោនិថោនោះចង់សំដៅចង់គូបញ្ជាក់ទៅលើច្បាប់កម្មដែលបុគ្គលទៅលើច្បាប់ធម្មជាតិចិត្តបាបចិត្តបន់ទាំងឡាយដែលបុគ្គលសាងហើយនោះវាត្រូវតែបានទទួលខ្លួនវាអញ្ចឹងមកវាអត់មានណាមួយទៅជំនួសបានដោយទ្រឹស្ដីរបស់លទ្ធិសាសនាខ្លះគេថាគេអាចចូលទៅជួយរំលែកចូលទៅជួយរងជំនួសបានហ្នឹងអត់ទេអត់មានទេតែពាក្យនោះមិនមែនព្រះសម្ពុទ្ធមិនឲ្យជួយគ្នាទេព្រះអង្គមិនមែនថាកុំរវល់រឿងគេសោះមិនមែនទេមិនមែនបានអីចឹងទេខ្មែរយើងខ្លះគាត់យល់ខុសគាត់ខូចទៀតខ្លួនគាត់មិនចូលរួមទៅក្នុងប្រយោជន៍រួមនឹងហើយមានអភិបអាត្មានិយមខ្លួនឯងហើយគាត់ចេះលើកពុទ្ធដីកាហ្នឹងថាព្រះអ្នកសំដែងទៅចក់មាត់គេទៀតថាព្រះក៏ត្រាស់យ៉ាងនេះគិតតែខ្លួនឯងទៅគុំគិតគេអត្តាហេតនោនេះខ្លោកោហេនេថោបរោសេយាបុគ្គលតីមិនអាចទីពឹងបានទេដល់ពេលទៅឃើញដល់រឿងហ្នឹងអាត្មាក៏ចង់និយាយផ្សាជាប់រឿងប្រទេសយើងនេះរឿងបោះឆ្នោត
miền nhôm đòi chơi đơn đi nữa sau có tham có đầy sản phẩm tha dương bạch từ vô cật cù đường sản công mới tệ cái việc bị tha mà sáng đi dương chạm ở nơi nghiệp đang tới về đi dương nơi nghiệp tới cứ kê cục nia nó kê là tê sen sen để xả hạ rót ẩm rất dương tới còn ca sạp kia chiết á cái áng mà đang nơi nào có kì đừng trồ mộc chặt chạy và tê dương được luôn ảnh dục nia hải nà này dương tới nên về tây dương tới với những cận với tam bất tơ rồi thế nơi lời phục lộ này mà đại thọ miền bờ tây nam mỗi đại bờ chia bờ rọn nơi non non mình là bộ lấy sỏi sao vậy à bờ tây xem xem mà hàm này cái châu từ đọt sài tại mà đong không biết đấy không biết đấy vì lên đại bờ tây nó bị thẹn bị bắt khang na nhôm thọ tam bơ bờ bọt rồi từng kềm lộ từng kềm ấy nhá vì tích to mà ấy khang na tới ban phụ nó về châu mà đọt sài chui ban tích tuốt nhung bàn tay ao kê mình tẹt tông ấy dương sau hay dương đây mình đóng non kia mình thưa ấy phong chờ riêng được luôn tới là ngôn riêng được luôn tới ngày cất từ rừng mình chạy cho luôn tới mình cất tế bọc luôn phong sao là kỳ nó mọc vào phải ôn nhầm từ rồi đấy nhung và nhiều khác còn chưa sốp nè còn chưa ba lo tháp về để dương để cục từ kia tới cũng là vô lấy sao và còn thì kỳ là cai phải ai hay mình đã trên một khu sana trên một lai dây bị dồn rồi nó bắt thêm điện phòng tới đợt bây giờ gọi là phân luồn quạt thì vì bạn ai tới rồi thì đại khát nhóm sẽ bắt tham ăn dây hay tôi nhóm phân chất mình phân chất á với ông sầm khăn thì sầm khăn tao đang tha phê chạy sau đây vì bạn ai tới rồi thì bạn ai tới rồi thì nhóm hay quạt mà nẹ đợi chờ đến miền cầm đất tham mình là vô lợi được không có tham bay là vô lợi thì. Hãy còn ăn á, ta hẹn ta nào đi thao tiết chuyện cá còn dây chứ. Luôn tìm bận cả luôn. Nà thơ ấy thơ tới nữa. Bà đẹp bằng riêng bằng chứ. Có chọc bà đẹp tiết à. Bà đẹp đẹp bằng riêng. Nhưng mà rội khơi nhưng bà đẹp lấy nó lại bằng riêng. Bà đẹp bằng sàm bột ra tha, ta hẹn ta nào đi thao nóng bà ông còn ở trong cụ bằng chết tha. Rướng cho bạp thò mà chết cứ cho bạp cam phò đi. Ta miền hai bạp nà hai bàn phò bạp bằng hỏi. Vì ở miền nam môi châu từ chấm nu châu từ cai phải bàn thì à trong năng là bẹt thả luôn tì bằng luôn bà nẹt luôn nơi chìm mà nu nẹt vừa ló phò ló nó trở bàn mà nẹt bà nẹt vừa cọ phò ló cọ trở bàn mà nẹt nâng sang hai bài nát bàn phò bài nừng à trong năng bán phò ông thả ắt ta hẹ ắt nào nẹt thảo tái phò ông mình men trong ấy sa tầng lái nước miền thiệt mà để dùng thảo luôn tì bằng luôn mình để thành anh cùng là vô kê cần tật luôn anh tới cất được luôn anh tới kế cất được luôn kế tới mình chẳng thì và sang phốt mình riêng ở mình tầng lái miền ca chui cái này mình riêng ở sát tầng lái miền sang hạ thọ còn mình riêng mình nuôi cất được về được luôn anh chẳng thì và phốt mình riêng thì miền bắc là thế và sang phốt bằng tra tham bằng hà một cố là ca bậc khơi phải giao luôn anh sống bay tội mùi còn mình trời lại bằng phải giao luôn anh pro hai tập phải giao kế thông này à trong bị tận đó là miền đã khai vô cho lòng thấy mình có phải đẹp phải điện ở cận được luôn ảnh chưa phải giàu kê bàn nào bàn đây mình cần bỏ men trong dây giống cái bị nó phải sang phần dây chấm pua bộ cô bộ khá đây mình cất sang so chợ đất đây luôn ảnh thì đôi thập phần lấy luôn ảnh cháu bắt nà bắt lấy thôi là vô tại phải rương kê chọn tao kê giang đi chọn tao kê giang nó tiền để luôn ảnh mình thử sao để bây giờ ông trong dây thà công là vô rương kê tôi chỉ ai tập lăng khơi tại bàn phải giao cho kê quan na rồi rồi anh bán thời phong này anh mình là vô thời soi này tên gì kì mày và thằng quân trong tràn chẳng tai một men trung một liên thả tôi chỉ khơi phải giao kê thông quan na đó giờ miền phải giao tây tôi chỉ tới thời phải giao dương hỏi kê nó vì như tờ men trong tì và thằng quân men vừa liên ở dương tham ăn dùng tì tại bịa nó có phong trong tầm đây đó bộ cô đây mình cất nâng sang sẽ đây lo để luôn anh sao luôn ai mình ấy xong mình cũng mình vô luôn anh ấy luôn anh mình lo thì mình là vô cài luôn anh sân mình có chết ở đâu rồi cái thằng chết xong anh chết xong anh chồng chồng trời tàn chết trời tàn chồng nó có ra ra thằng ấy ở ở vô cài thì mình không chừng tập này anh cua tại cất luôn anh từ vậy đó cua tại là vô luôn anh nó bán thôi công từ chạm bạch rồi kia nó luôn anh mình toàn thời ấy phong phong trong bờ điện chẳng ta nhúng mình men trong ao dương nó ao từ khi bây giờ luôn ai miền hai tây bàn những nam mạnh mạnh tới bây giờ panna cái đấy ao kia bên tới men trong cái sáng phút giờ sao bị cài lại bỏng
សាវិបុគ្គលណាដែលមានការលះបង់ដើម្បីដូចជនដទៃព្រោះថាជនដែលលះបង់ដើម្បីជនដទៃមិនមែនបំផ្លាញខ្លួនឯងទេខ្ញុំជនដែលលះបង់ដើម្បីជនដទៃមិនមែនបំផ្លាញខ្លួនឯងផ្ទុយទៅវិញរត់តែពង្រឹងខ្លួនឯងខ្ញុំក៏បាច់មើលដល់មនុស្សមានចិត្តវិញ្ញាណខ្ញុំមើលតែមើលគតិរបស់ពួកអត់វិញ្ញាណពួកដើមឈើដើមឈើតែពេលណាវាឲ្យមនុស្សគេបានមានន័យថាវាដើមវាធំបានវាឲ្យមនុស្សគេបានបើវាចង់ឲ្យមនុស្សគេវាត្រូវពង្រឹងដើមវាឲ្យតែវាប្រឹងលូតវារត់ទៅខ្ពស់ដើមវាក៏រីកទៅធំដែរបើវាដើមតូចវាមិនអាចបាយមិនធំទេវាដួលវាដឹងណាបើវាត្រូវការឲ្យមនុស្សគេវាទោះដើមវារឹងវាធំខ្ពស់ពេលណាដើមធំពេលណាចាក់ឫសទៅតែមាត់អាពួកដើមឈើដែលអត់មានឫសវាមានដល់ខ្ពស់ទេវាដល់ទៀតទៀតប៉ុន្តែដើមឈើណាហ៊ានដល់ខ្ពស់ឲ្យមនុស្សដល់គេឲ្យដើមឈើនឹងវាទានីអាងឫសរបស់វាដើមវាក៏ធំអញ្ចឹងញោមថាខ្សោយតលេងមិនយ៉ាងវិញគូខ្សោយធម្មតាមនុស្សដែលប្រុងជួយគេមនុស្សដែលប្រុងជួយគេហើយកំពុងជួយគេបន្តការជួយគេមិនមែនចោលខ្លួនឯងទេតែតើមនុស្សរឹងតែមិនជួយគេបានវាមិនមែនដូចពាក្យគេថាមិនដល់ពេលណាយើងជួយគេទៅខាតប្រយោជន៍យើងនឹងវាអន់មែនទេជុំអ្នកជួយគេមិនដែរអន់ទេអ្នកជួយគេមានខ្លាំងជាងគេគាត់ថាការជួយអ្នកដទៃវាមានការខាតបង់ចំណាយទ្រព្យចំណាយបញ្ញាចំណាយកម្លាំងចំណាយពេលវេលាចំណាយអីរបស់ខ្លួនណាតែមិនបែរថាខ្លួនឯងនឹងថោកទាបយ៉ាប់យើងជាងគេទេខ្ញុំសិតតែរឹងមាំជាងគេប្រសាងពុទ្ធសាវិការជួយគេតែពេលដែលប្រសាងពុទ្ធនិយាយថាការបើបុគ្គលសម្លឹងឃើញប្រយោជន៍របស់ខ្លួនឯងសំបីតូចមួយក៏មិនគួរលះបង់ប្រយោជន៍ខ្លួនឯងតូចដើម្បីប្រយោជន៍គេទូទៅលំទលីក៏ដោយព្រះអង្គមិនមានបង្រៀនមនុស្សឲ្យប្រាថ្នានិយមទេព្រោះព្រះជាអ្នកជួយគេតែត្រង់ព្រះអង្គចង់បន្ទោសអ្នកដែលមិនធ្វើអីសោះខ្លួនឯងមិនតាំងក្នុងនៅអីសោះឲ្យចេះតែឲ្យគេធ្វើតែម្យ៉ាងនេះដល់ពេលយើងព្រះអង្គចង់បង្ហាញទោសអ្នកឯងគួរតែរវល់ខ្លួនឯងហ្នឹងទៅរវល់ចាប់ផ្ដើមចេញពីអ្នកឯងហ្នឹងទៅឯងរវល់ពីខ្លួនឯងហ្នឹងទៅអ្នកឯងមិនទាន់ធ្វើអីផងឯងទៅឲ្យគេធ្វើមិនបានព្រះអង្គចង់និយាយចឹងតែខ្ញុំព្រះអង្គមិនបង្រៀនមនុស្សឲ្យអាត្មានិយមណាប៉ុន្តែពាក្យខ្លះកាលណាយើងមិនពិចារណាទៅមើលដូចជាព្រះដូចជាបង្រៀនមនុស្សអាត្មានិយមមិនរហូតដល់អ្នកខ្លះគិតថានេះមិនមែនពុទ្ធដីកាទៀតព្រោះអត់យល់គេថាមិនបានបណិតឲ្យល្អអន់អំពីចេតនារបស់ព្រះណាមើលពីរឿងរ៉ាវមើលពីវត្ថុមើលពីបុគ្គលដែលព្រះអង្គប្រារព្ធតើព្រះអង្គត្រាស់ជាមួយអ្នកហ្នឹងព្រោះហេតុអីបានជាព្រះអង្គនិយាយចឹងពីសារចឹងត្រូវមើលបុគ្គលតើព្រះអង្គត្រាស់អញ្ចឹងហេតុអីបានព្រះអង្គត្រាស់អញ្ចឹងវិញទៅព្រះអង្គជាព្រះជាអ្នកលះបង់ដើម្បីជួយគេមិនក៏ទៅនិយាយចឹងវិញដល់ពេលមើលទៅអូព្រះអង្គនិយាយមួយបុគ្គលប្រភេទនេះតើមានរបៀបញោមជាម៉ែជាឪចឹងណាមានកូនក្នុងគ្រួសារព្រឹកឡើងកូនក្រោកទៅធ្វើការអស់លេងនៅសល់តែកូនពៅមួយវាដេកកាប់មុខវាមិនទៅធ្វើអីសោះដល់ពេលអញ្ចឹងខ្ញុំពេលណាដែលកូនពៅនឹងវាស្ដីឲ្យជន់ដតីវាថាឲ្យបងបងអីចឹងណាស្ដីបន្ទោសអញ្ចឹងញោមទៅដល់ថៃវាថាម៉េចថាឯងនេះព្រឹកឡើងក្រោកបោកតភួយនឹងបានហើយកុំគិតអីទាំងអស់ចង់ណាមិនមិនបាក់បត់តភួយបត់ទៅមុខនឹងឲ្យតែល្អទៅលុបមុខទៅតែរៀនទៅអារឿងគេផ្សេងផ្សេងបាយលពលយើងស្ដាប់មិនទាន់ខ្ញុំយើងគិតថាម៉េចម៉ែនឹងពង្រៀនកូននឹងឲ្យគិតតែរឿងភួយមុងទៅប៉ុណ្ណឹងទេចុះកិច្ចការផ្ទះផ្សេងផ្សេងដែលបងបងធ្វើនឹងម៉ែមិនឲ្យកូនធ្វើមិនឲ្យកូនពៅធ្វើបងមិនចង់យកម៉ែនឹងមិនចង់និយាយចង់ឯណាមកពីឃើញសភាពកូននឹងវាអត់វាទន់ជ្រេពេកវាយ៉ាប់យើងពេកសំបីតែងើបឡើងវាមិនទាន់បោកចេះបោកចេះបត់ភួយបត់មុងរៀបចំទុកដាក់លុបមុខលមាត់ទៅរៀនផងហើយទៅលពលអីរឿងបងបងនោះគេមានកម្លាំងគេលះរហូតដល់ចេញទៅធ្វើការខាងក្រៅបានគេងើបភ្នាក់ពីយប់អញ្ចឹងខ្ញុំភាសាព្រះនិយាយក្នុងនេះខ្ញុំបងថាអ្នកណាដែលមិនទាន់ធ្វើប្រយោជន៍ខ្លួនឯងឲ្យបានផងដូចថាខ្លួនឯងវាគ្មានអីសោះនេះមិនក៏មិនគិតពីខ្លួនឯងទៅបើយើងចង់ជួយគេអញ្ចឹងហើយអង្គុយទៅឲ្យគេយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះអញ្ចឹងអញ្ចឹងបានជាព្រះថាទោះជាឃើញប្រយោជន៍គេធំប៉ុណ្ណាក៏ដោយមិនត្រូវលះបង់ប្រយោជន៍ខ្លួនឯងតូចតែព្រះមិនមែនរៀនឲ្យអាត្មានិយមក្នុងនោះខ្ញុំអ្នកខ្លះអត់អញ្ចឹងខ្ញុំអ្នកខ្លះយល់អញ្ចឹងខ្ញុំមានច្រើនណាស់ដែលគាត់ចំណាំនិយាយអញ្ចឹងទោះជាឃើញប្រយោជន៍គេធំប៉ុណ្ណាក៏ដោយប៉ុន្តែត្រូវគិតខ្លួនឯងទៅថាព្រះអ្នកបង្រៀនដល់ពេលអញ្ចឹងអាត្មានិយមដែរវាអញ្ចឹងខ្ញុំសពថ្មីថ្មីអញ្ចឹងគិតអញ្ចឹងច្រើនណាស់តែគាត់ចាប់ដើមគាត់ក៏គិតពីខាងក្នុងទៅគាត់គិតពីប្រពន្ធកូនគាត់អីអញ្ចឹងមើលថាមានកូនមានប្រពន្ធមានទ្រព្យអីស្រួលបូលហើយការងារគាត់អាចលំងរួយបានដើម្បីមកចាយវេក្នុងសង្គមហ្នឹងហើយគាត់លែងរវល់ហើយគាត់គិតថាការចូលរួមទៅក្នុងគណៈបកចូលរួមក្នុងនយោបាយនេះវាជារឿងរបស់ពួកអ្នកដែលអត់មានទីពឹងចំណែកគាត់មានទីពឹងរួចហើយអញ្ចឹងគាត់មានស៊ីចុកមានអីយ៉ាងហើយគ្រប់គ្រាន់ហើយគ
còn miền prạ khai hơi rồi nơi xưa hơi sẽ ngon nơi nông tử chấm này nhẹ đại tò và nhẹ đại miền rừng miền rái nó kia thà phụ nó phụ ọt hay kế phụ miền rồi hơi đối với cái miền nó vô lịch đấy nó phải tự cân chắc hay kia thà kia đa tam thua prea thời tiết mà ngày thử ấy mình chạy chui là hay đa tam thua prea tiết tại prea ban vừa riêng đi giống nè cũng do thua prea thời an à ông đang gì riêng giống tỷ miền pê kha tiết á và sang pot pol gì thamang dây đi đâu chỉ đơn tị miền pê kha tiết và sang pot ha sầm rập tô rồi bọc luôn ấy những bục cô mưa ban đôi lủng bạc chấm này tô pê rồi bọc chôn ở tây nước mưa ban đôi nghe bục cô có bay sầm lăng mưa tô luôn ấy với chỉ đường lò nó không nong tin đúng không hai đứa bạn phong dây chẳng phong dây chấm pua bục cô đi đây thò mà tê sana nó prau được bục cô cả là bọc lìa tất than mình mềm dây tu tới phong dây chấm pua bục cô chẳng mình miền bộ cô bộ khá nhung, ăn miền cất thật ra cay làm o luôn ai chẳng vậy, chia bọ cái đây bọn nó cứ chăm tầm mơ tô kê tầm giang mỏng, ăn thơ ấy được không, ăn thật ra cay prai luôn ai chẳng mà chập đam trên bị luôn ai chẳng bệnh nặng bệnh chỉ cầm ru kê sân hơi chăm, chui prap chui prong hơi ọt, thà chia bọ cái đây cứ mà nuôi nó ru nợ đây đây ca thoải nó ca chập tô kê tầm đó, vậy thà chăm tầm chập tô chăm tầm mua ca chăm tầm, đây bọn tô giang mỏng nè, chẳng được luôn ai mình tập lăng mơ tập luôn ai việc khoác hạ đây sẽ bay một tịch mình nốt bài nó và sang phố thật vì nia đối với giống bọn trong bọn cô dây thà thòm bà tê tư tôi được bỏ chôn ở tây nước mưa khơi bàn nghĩ bọn cô nghĩ khơi tôi luôn ai này có bay tập lăng mơ tôi luôn ai bị lo chuyện trong tươn bọn mình nốt bộ phê nữa thảo chạp đang mơ bị cầm hộp bọc luôn hay là bấy bên là score bị cầm hộp bọc luôn của công score bị cầm hộp kia này tại bờ này ai lừng ngông răng đó ạ à vậy được luôn ai thơ không thơ mơ mình tranh soi khơi tờ kế nhưng mà ông thì phải giỏi ấy tí mũi này anh mà ai cài luôn anh bán tí pin này anh cũng ai cài cái bàn này thòng bàn áo mà đủ để tự cài cái bán nhưng vì tôi luôn anh còn tại tại bên anh mình cài luôn anh mà tịch soi tự cài cái giống cài mình bán giống này anh luôn đây nó thua bên đấy luôn đây chăm tự chặt tục tại mà giang đang được luôn anh miền tây rồi là chỉ cương ở cái trời o phong chỉ tua giang bảo kê phong giống miền bây giờ ấy nhà bạn thì bây giờ thả tôi bỏ cho nó tây mới khơi bàn này nghe và tại tôi bọc luôn anh khởi mang được bạn bọc cốt của bây giờ lần tôi bọc luôn anh mình phần người riêng ai mà đúng miền mà đây cần bị luôn tại cần bị luôn tại tại vợ ông mình men phần người riêng mình đúng nó mình ai gặp rong như thế mình men chẳng thế không nó không thua bên đây bọc đấy ha vợ ông anh ở nhà ở miền ôp chia hay là ngà trà mà dây khay khay à vậy nào để hai thằng ôp chia nó cứ bị khẩu đây chỉ nhẹ chạy đằng tràn chặt tôm trên kia nó không thua bên đây bọc ông ô bờ chia nó phải tha chịu một cô để chăm sầm lăng tục chăm chui prap prong cô sẽ bọc luôn cả ta ô bờ chia vô ô bờ chia đúng không cứ phải nó bạn đã một cô một phen đang chăm mấy clo mơ tại mà đòn chấm nốt đại trường mà bỏ rồi bị khổ sao mà đây chỗ bố chơi nó phải mơm chứ nè đặc biệt bọn mơm chứ nè bọn ban đầu tiên nó ô bờ chia nó sầm rap mơ tục bị khổ sao mà đây na để châu nó thôi bên đây bọn bọn cào cào vậy nè ô bờ chiều bờ chiều ông prai thay nẹt châu tôi tầm lăng mới tôi hát bận thay mũi tiệt bận thay nẹt ô bờ thom bận thay một cô mũi tiệt hà tả trà trà nó cứ chỉ nẹt đây chăm pa pử cứ bằng riêng bị bột để ca bằng riêng bị cam mà thay này nhá này dây khay tha không thoa bên đây bọc óng bọc bạn đạn bột cô sầm rạp sầm cọt nẹt khâu giang vào ao chăm mưa tôi giang mỏng nhưng cần mưa bẹp bằng riêng giang thay mình men trồng mình ao giang prap cái này nè sập thay nó giang tôi prap kê giống như thế này mình châu rôm mình cô mình châu rừng bờ tây bọc luôn chứ vì nước tì tì ói mi cô mà ngày cứ tập thật ra cứ tập sờ bài chanel sờ bài anh chứ anh mình thừa này anh thừa giống mình tì tì ói cái thai mà quên cái thai mình tôi bảo kê mưa khi bàn nghe tôi luận ai mình mưa thì bè thai mưa tôi luận ai tự bàn nói như vậy chứ không sau hai năm cái giao bị bè cái tháng bè ai mưa tôi luận ai bè thai mưa tôi luận ai tự chạm luận ai khóc chạm tạp luận ai bà luận ai mà khóc thì cái hay từ ai chậm này nè cái bài kháng thì mưa luôn kia thì từ rồi ớt không đây mà nẹ chạy từ mưa luôn ai cay luôn ai từ hột đòi mình bại cho tay kia vì mình ai từ rồi chứ lơ lốc thì mình ai từ rồi thì miền bộ cô bộ khác đây mình chẳng bại cho tay kia thì chiều mình nội đây miền mà đây được luôn anh mình chẳng bại kia đạt tiền mình chẳng bại kia prap prong cứ score bị cái tập và cái score bị ca nghe chứ mỏng nhẹ mà đây mỏng luôn đây bị tay nội tên chồng rồi vẫn mình nội đây chỉ đơn mình chồng tên nhưng mà tay đây chia kia này kia tay ca tha đây ca prap kia này đôi nó không được sự cùng chẳng miền miền bờ man này tới đây score bị cả tập bậc cách bọc luôn cả mà họ đăng cả tập bậc cách để bọc luôn này tới châu luôn nông dân cùng
ớt miên tỉnh tích à à sài nơi kê nó anh chị đã bình vô chị đã đạt tướng tức tụi miên smart đầy cho bây giờ cho bị nó mà chọc mọt à mày tụi luôn anh mượn bàn đời nghề nó mượn tụi kê mượn bàn nghề nè đẹp thấy chưa tụi luôn anh mượn bàn luôn bạn mượn tụi luôn anh thôi họ giống đường cầm hộ đo cầm hộ này kia làm bán đấy nhung bà bằng hai bán đấy nhung mày thọ đấy nhung bây giờ mình bơ lên chẳng sao nè bay buồn chúng nó đẹp mà lớn máu nhỉ ở nhôm sáp nó mà dây sa đam tịnh à ta hẹn ta nào đi thảo luôn thì bằng luôn mùi này mà nó mà cha được thể vô tha bây giờ bằng riêng ở mà nhôm cần được luôn ai hãy đa đa thai cái đấy là na từ prap prong cái nó ở thời tam bây giờ bây giờ ở bằng được luôn ấy nó cùng được thai cái chơi chẳng tiếc đâu về cái lãnh pháp bây giờ tham mày khơi bị giao nhận được tay xong bay tràn cả đời bây giờ luôn ai tôi cùng trời là chào đây phóng này dễ chủng phụ bộ cô đây mặt bàn cài tay luôn ai ấy mình phải sọc hỏi tụ ẩn tô tên đại tên đông tôi phải chỉ vượt tên động bay tay chập tô chập ấy kia tầm bài giang à. Thôi chỉ nhận tụ tia tôi chỉ nhận qualify từ nông rừng bỏ kê chẳng vì tôi rồi vì mặt ai tôi rồi chứ cả bởi dương mình phương luôn ai hơi từ là vô lần kia mình ai tôi rồi thì cài kia gồm bán cài luôn ai gồm bán chậm nay mùi tiếp ông tham bệnh tôi đã bỏ cho nơi tây mơ bàn đòi nghĩa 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 thì tôi mơ thì à đừng cầm họ kê luôn chậm này cầm họ bọc luôn ấy mơ bàn đòi lụng bạ dù hãy còn một trong mơ tiệt rồi còn trong mơ tôi luôn anh thì một cô có bay tập lăng mơ tôi luôn anh mình anh đâu có bè bè sầm đang tra tới đâu nè tra tới đâu một cô na đài mình cất cài prai luôn anh xót và đài bắt đầu luôn anh chào tôi từng xong hãy luôn nơi nó sầm bay từ rương tại rương tha sau đây kia tầm vàng tha sau đây cái tầm giang bỏ vì thằng bay tôi không rừng chăm tha chăm ấy giang bóng à vì trụ đôi chả vì chỉ vì hiền là thoát à vậy này chỉ vì hiền là thoát trong dây chặt đại đại vì tầm lọt tôi không rừng ấy vì thằng bay tôi không rừng luôn đừng lại trụ tham nhiên nữa vì miền tham nhiên chỉ vì hiền là thoát bảo vệ rồi thằng bộ ban tham nam tôi được vì phục lộ vì thằng bay giang bóng nhẹ róm khang đôn tray khang vì hiền là thoát này mà ngay cất từ rừng róm tôi vì trụ tôi không rừng róm rừng chỉ riêng bộ nhẹ riền sâu của cây miền vì hiền là thoát bảo vệ để kỳ thằng bay nó riền tôi cụ này râu xí khác của miền hết thò bao kia để cái miền giờ bị trụ một ca râu lôi chẳng tới đôi khi nè về nãy để chặt dương tầm lọp tôi không đường ấy bị trạnh tôi không đường ấy bị trạnh tôi nhồi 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 bị chặt tần tần nhồi nhồi đập bây giờ một cô đài để chăm chặt chặt tôi kia tầm mà giá cái nữa à nó bị hết thò bài nó bẹp tôi hai mặt cô luôn đây trong này bị chắc này nhúng nơi không bẹp tôi còn thằng nhom cha na mờ ta trăng na đài và sáng phốt bằng điện mà nó ở tham này nhúng một điều mà nó thắng công là vô kê là vô là luôn ai tư liên luôn ai sát chăm liên kê chẳng tâm rồi tê nam mình ai tư rồi tê miền là ai thời giang bàn tê chỉ phải xem được không có tê thầm môi được nó có tê thầm môi chẳng phải giàu để trai bàn rùm thì mới có phải giàu chiết là bây giờ mình châu rùm nhung cần mới nè khả năng giấy mới cua sọp mong giấy đôi ngày là nghỉ mấy tháng mà mới cái hai bạn giấy bị ta mùi tê cái nạn bạn đang hay tới Vista Plus cái sầm phía tới cái tháp Vista hai chiếc mà màu chiềng nhạc la còn thà nhóm việc phải nhập tới đây phải nhập tới nó Vista dù thì ấy còn dây chắc mình xây chị ấy thì có Vista mềm vì dù đây còn làm miên nhạc la tiếc đấy còn là dây trong đây mới chơi màu mình còn thà mình đang chơi cái nạn bạn xây thà thơ đang bay về chia Polo đấy mấy cô ở động bạn kia nhỉ thà má chơi tới cận tham ăn toa trận với ọt toa họ bán chứ được cất tháng thơ mơ tự đôi chia vụ này hai bạn tăng lái đôi thằng vụ crom này bị xây bị quật chắc nè cái thơ tôi chạy kia xây tao mà crom luôn tới hỏi quật nó ọt bàn từ tua về cho anh pi nông rồi này dây nông này thà quật nó đôi thằng việc chỉ mà chắc miền đông miền miền phần đông tôm chắc hỏi kế thơ nó đang bay hỏi quật chặt quật hỏi thơ đang bay quật chặt anh hay dầu miền bị anh ấy mấy cái thơ dần quỳnh anh thơ toa chặt anh chẳng ta mạch bàn mê bị ảnh biết tới trên chóc nhóm à rừng bỏ vật tề sọ nó cơ rừng quạt thì chọc nừng nổng đáy hay rừng tịch tụi cả nà cô ta ọt thôn à dù dù miền mà đông nhé cả nạ bạ nà kê hai đấy nạ bạ chỉ chôn cô kê hai cả nạ bạ nằm con bà chia tập tay mà hai cả nạ bạ xây mua lực tháng của kê hai dương chừng yên chừng ngọt ấy vật ngay đúng dù dù miền mà đông nó vì mình tự chọp ở nà bà cạnh ngọt ấy ná vật tháng trong việc chọp vô hay nhầm lộng bã về dành cho anh dây nó tam tróng nó tha về xe vô gương tới việc khát ấy khát đấy để phải nhà lấy dân dây cho phần năng tử
bắn mình giống nó mà này gì láng sát à chành láng sát à hãy thơ nó đã bay ở cái khoáp chất đây rồi mình cũng ở cái toa chất chẳng thơ mới đi luôn ai nó khoáp chạm bị phèn đây chẳng luôn đấy gì chết thằng miên nó cứ tên mày dừng chặt mình tên hỏi các bà là miên mình prà ca cơ so giang hai nó có tạm đàn khi đừng mà đồn tập với giang mà giang mình chăm làm ra chất được lưu ta tha tha tam khi nó dây bị ôi mình đang và cái nào khang mình vô này mưa mình vô thì chị sẽ đó phải à không trời mày dừng được là việc mình ngơ bị đê chứ à là việc mình đê cái đá lấy đê cái đá đê tam mọt phía bị cái đá tròn cả co tròn cả co thì bị trừ còn bị đê tam mụn còn bị trừ lại đây đó về ngợp lá vì mình đang na đấy mình đang chia na chia đấy vay kê vay ai nhưng mà mình đang đầu mộng khởi mình chốc giang hai nó bảo cái này vừa sẵn là na chọn cô anh xô non sẵn bước chạm rồi rưỡi ngọn ngược máu vay kê vô rồi mai dương nhận à mình mưa mình tạm đàn xong à mình pra ca sẽ đập xong tạm đàn sẵn tới đồng khẩu đồng trời mình trên lá nó cứ vi và ha vô mong và cái là hàng cỏ lò luôn ấy nơi tập tiết thì chúng ta định mưa từ tuôn vào cái đằng thì thay con sẽ đạp được chọn dương nè sẽ đạp chờ riêng chờ để dương tạm đan chờ đến từ dây mới con cá tiết nhá quạt đi con đằng than na lo na con ông pháp anh ông nô mà quạt và cái nè bắt đầu số tôi quạt tạm sẽ đạp đấy ngọt thì tạm đan đằng đấy thay bây giờ mình ngọt thì mà là thấy chạm mình được từ mà mưa tôi to chậm ta đang mình thấy chẳng yên chẳng oán với ta anh à rừng và tệ bọc luôn anh xong giáp bao nhiêu giáp bên tên à thà má con tay trong này dây tay tôi từ non rừng nắng tay nhung nó khơi cả màu dương chơi tầm miền cầm đất băng được non bò tay khang cái đó thay cái chui dương ban đang sóng miền tây rừng này đặt tay nhung à vậy na đây mau bị cay luôn dương á cái ai trăm tay chỉ hai đây nhung dù trăm tay chỉ hai à bị thay trăm tay chỉ hai nhung dù rồi tay kia mình ai thuê chúng nuôi dưỡng má này cái trăm tay chỉ hai bên đây tham bây giờ đuôi dương là ngôn vậy đang bây giờ chạy đang bán nhung men kia phải trâu là dương này miền đại đất tây trăm tay chỉ hai cây dương từ xuôi non về bàn chẳng kê chỉ hai từ cây lau cây cụ cây viết cây phải vô là dương á mày là kê chỉ hai cây bao bằng hai phơi dương vận tải dương đau đi các ba là dương ấy dương từng ọt phep chlạt vây bao dương từng ọt mình men bọc rúi về để nhung từ lên mùi rúi nhung phep chlạt vây men bọc rúi nè bọc nhúm ấy vận tải vì miền rúi chỉ hai cứ tha đòi đòi sai kêu ban kêu bao bằng hai tới dương giải vô bàn nè đợt tây khang cai ban trăm tay chỉ hai tới nhung rừng bờ tây dương cứ dạng này dương trong ban bờ tây dương cứ đi chầm ran rung rương người na đội kê đội anh ban nhôm mơ mờ ta bờ tây kê để rung rương để kê chầm ran nó kê mày nè kê đê chưa kê cục này kê đê vô bài kê đại score thì kê đại lục thì đê vô miễn thế nhung bờ chia bờ rót na để kê đê còn mơ loại đợt bờ tây ở rộp đại việt quốc phê bất thế kia để bị chia tập tay bất thế kia để bị bọn du hầu giờ mưa bất thế bài có bài tham trong mà bất thế thay cho vì mình chia ngay bây giờ mà bất chia bọn thay mui mui nhung thay ba miền chấm nói khác về à về chấm miền chương chương trong hà rừng chấm nửa thay của chấm nửa đây mình chán chương thì hà rừng ngụm ngụm chấm nửa còn tại ở vậy để kia miền bìa chương chương bất thế thay chôn chia kia cứ khoan khoai nâng ca châu rùm bất thế kia nhung cái đằng cái tam đàn đằng bất thế kia này à nào cọ nào o rừng thạ xin rừng nhìn lại rừng ấy đúng chỉ chuẩn thay nắm mới đem đằng rưỡi tham ai dễ khát đắng này men pe khát mà tôi từng dây lên mới quát chòm nhom lá chòm men chòm mà nu chân bị sao mà dây lên hàng nhom mày bỏ bao nhiêu nào đây bao nhiêu nào nó sấy ở school bao nhiêu nào tiền hai mẹ đang thay cả nạ bạn cứ sấy tiền ý về đỏ bằng đằng rưỡi tiền miền an trăng đấy cho tẹt trùng ngọn đấy vừa tháng cả nam mình đang thay cả nạ bạn nào o tê lừa cả nạ bạn á vừa thay về mình đằng vẫn đằng ấy chứ miền nào mà đang thay bạn nó sấy tiền ta bạn chỉ sấy ở đằng sọt từ thì chào của mình đại box ấy của mình đại box thì miền nào đỏ cũng bật đằng tiếng màu bị cả hay nát rồi hồi dân chọn ở chầm ra mình chọn ở đôi kia để ai nhau coi tập bon thôi sau hai anh coi bon nó thôi sừng khâm USA sừng khâm ông tạ dù đi tầm ấy sừng khâm ông ca thạp chia chia dân ai phân tiện kệ bàn khá nhau bàn tịch tuổi cứ thạp phân kệ trăm tay chỉ hai đi nhớ trăm tay chỉ hai đi kê nó ai chui sầm rùa chui ấy dương tịch tuổi đây được non cả đằng đây dương sừng kềm bành cái này a cả con này chặt ngọ bó nè à nó ai tháp phụ du ân cái châu màu chui ban nhôm chăm nhôm tam đan sẽ đập vọt vì bịch tê khang cang cang đây mình sừng kềm nhôm có mười đôi bịch tê sơ đi nữa
ប្រទេសនោះមាន UN ណាទៅជួយបានអត់ទេ NATO ផង UN ផងជួយបានទេសហរដ្ឋអីផងផ្ទុយទៅវិញពួកនឹងមកតែជន់យើងទេឆ្លៀតយកប្រយោជន៍ទៅខ្ញុំពេលណាដែលវាខំគ្នាយើងក្នុងប្រទេសយើងវាខំគ្នាយើងអញ្ចឹងវាខំមកខាងខំហ្នឹងខាងខាងនេះវាកាន់ជើងទៅមកទៅមកហើយវាវាយយើងយកប្រយោជន៍តែម្ដងហើយត្រង់យើងងាប់អីងាប់ទៅ UN ហ្នឹងគឺយងដែលញោមដេកសង្ឃឹមគ្រប់គ្នានោះណាអង្គការសហជាជាតិសហព័ន្ធអឺរ៉ុបឬស្អីអ៊ុនតាក់របស់ញោមនោះចាស់ចាស់គាត់ថាអ៊ុនតាក់គឺ UN ហ្នឹងអង្គការសហជាតិឬថាសហរដ្ឋអាមេរិក United Kingdom អីអង់គ្លេសណាស្អីនេះទេគេអាចមកជន់កកញោមបានពេលដែលញោមកំពុងឆ្លុះនេះគេជន់កកញោមហើយគេយកប្រយោជន៍តិចម្នាក់តិចម្នាក់ទៅវិញទៅញោមមើលសភាពនៃប្រទេសសពថ្ងៃដែលមានរឿងរ៉ាវដូចប្រទេសស៊េរីយងប្រទេសណាជួយខ្លាញ់រុស្ស៊ីកាន់ជើងស៊េរីកាន់ជើងមេដឹកនាំដែលប្រជាជនស៊េរីថាក្រក់ណាបាសាឡាសាតហ្នឹងគាត់ទៅវិញថារដ្ឋនោះប្រជេះឲ្យអ្នកស្រុកស៊េរីមកក្រុមពួកជ្រុលនិយមឧបត្ថម្ភក៏ភ្លើងឲ្យវាយបដូររដ្ឋាភិបាលហើយប្រទេសផ្សេងចូលទៅវាយវាយទៅវាយមកប្របបែកបាញ់រាល់ថ្ងៃនោះអាមេរិកទៅខ្វល់ខ្វាយដែរខ្ញុំ NATO ក៏ខ្វល់ខ្វាយដែរតាមប្រទេសយូយូយូវាជិះជនហោះទៅទម្លាក់ស្បៀងម្ដងតែយើងច្រាច់ពោះងាប់ណាងាប់ខ្លះអីខ្លះទៅទម្លាក់ស្បៀងបន្តិចទៅព្រោះហេតុបានទម្លាក់ស្បៀងខ្ញុំគឺវាយកលុយប្រទេសគេដែរវាយកលុយប្រទេសផ្សេងជំនួយមនុស្សទៅធัวទៅអញ្ចឹងបើវាមិនឲ្យស្បៀងខ្លះវាមិនសមអញ្ចឹងតែខ្ញុំឥឡូវខ្ញុំមើលអាក៏មើលណាមើលសម័យពលពតសម័យពលពតយើងងាប់ច្រអូសហើយតាទើបមានស្អីចុះមកចុះអីនេះមិនមែនចុះមកអត់ផងតែតើងរឿងឋានៈទេណាផ្សេងតែខ្ញុំគិតមានជួយម៉ែបានទេកុំសង្ឃឹមនោះបើនិយាយចំទៅតាមមេគណៈបកបោកខ្លះវាធ្វើឲ្យខ្ញុំលែងធ្វើអីទាំងអស់ទៅជួនកាលមិនជាខ្មែរផងណាណាជាអីវាចិត្តតែនិយាយទៅយុទ្ធនាការនេះយុទ្ធនាការបើញោមមិនបោះឆ្នោតទេគឺចប់ប្រសិនបើអាត្មាគិតខ្លីបើអញចាក់ដូចលេងរបៀបលេងបៀហ្នឹងនេះអញចាក់ក្តាមវាចេញអត់ចេញក្តាមចាក់ក្តាមត្រូវចាក់ឃ្លោកម្ដងឯងមិនចាក់ក្តាមទៀតទេចាក់ក្តាមម្ដងហើយខុសចាក់ក្តាមម្ដងហើយខុសទេក្តាមវាមិនព្រមចេញវាក៏លាច់ទៅណាបាត់ហើយលោកលាក់វាមានក្តាមដូរចាក់ឃ្លោកម្ដងវាងាប់ចាក់ក្តាមត្រូវចាក់ឃ្លោកត្រូវចាក់ក្តាមហើយមិននៅម្ដងទេអាត្មាអត់មានដេកងាប់ទេអត់មានរឿងដេកងាប់ទេប៉ុន្តែខ្មែរយើងភ្លើណាស់និយាយចឹងស្ដាប់មិនបានទេប្រកាន់បាក់ពួកហើយគាត់អត់មានប្រើក្បាលពួកគាត់គេទៅរួចទេអាយវ័យដែលយើងមិនធ្វើសោះនេះឲ្យសពតបានសម្រាប់មកដល់ខ្លួនឯងមិនបាច់ធ្វើអីទាំងអស់ប្រទេសហ្នឹងនឹងចម្រើនរុងរឿងឲ្យគេហ្នឹងនឹងចុះមកព្រឹបបាក់ចាយយើងអាណាត្រូវធ្វើអីនឹងបាក់រោងចាក់អីចឹងហ៎មិនប្រាក់ខែម៉ានរៀបចំប្រទេសមានច្បាប់មានប៉ូលីសមានទាហានណាឯងត្រូវមើលកូនចៅទៅក៏ត្រូវតាំងឯណាមកចឹងហ៎វាគ្មានទេញោមមានទេទៅមិនរួចទេអ្វីដែលញោមធ្លាប់ពឹងដូច UN UA ញោមបើញោមតាមដានអាស៊ីសេរីបន្តិចញោមដឹងហ៎ញោមស្ដាប់មើលលើតបរទេសរហូតប៉ុនបានមិនតន់ជាសាច់កាយនឹងតាំងវាអាត្មានៅដើរស្រាតឬតែប្រទេសក្រៅប្រទេសអីគេនេះគេនោះតាំងពីដងលោដល់តាលើចិត្តងល់ទៅវិញមានតបបានអីនឹងប៉ុណ្ណឹងហើយអត់ភ្ញាក់ខ្លួនទៀតអត់មានគិតថាអញត្រូវចូលរួមអញចាប់ពីពេលនេះតាំងតែព្យាយាមតាមដានប្រទេសរបស់អញមើលសង្គមអញមិនហើយគណៈបកមិនតាមដានឲ្យដងឲ្យល្អក្រក់ឲ្យជែកចំណាយពេលតាមតិតខ្ញុំក៏អាចស្គាល់គណៈបកអានដែរសម័យនេះមកជឿថាអញ្ចឹងមិនបាច់យូរទេតាមតិតបានណាមានភ្នែកបើក Facebook មើលបើកស្ដាប់ហើយជាបាតិត3 4គណៈបាស្ដាប់យកចិត្តទុកដាក់តិចគង់តែយល់ថាវាយ៉ាងម៉េចប៉ុន្តែតេសូនយ៉ាងម៉ងបើរឿងភាកថៃរឿងអីណារបស់គាត់នោះគាត់មើលរាប់ខេរាប់ភាករាប់អីនោះបើរឿងសង្គមរបស់គាត់សួរទៅបើដឹងតិចថាដឹងចុះបើប្រកែអាកាត់ថាអាក្រក់ល្អនោះគឺគាត់អាកាត់យ៉ាងម៉ងគាត់ប្រកែណាក្បួនរបស់គាត់ថាក្បួនតម្រាខ្មែរយើងទៅមើលភាកជាក់ស្ដែងមើលតែដៃរាប់ដៃរាប់អីទៅវៃអតៈបាតេសីស្អីណាស្អីនោះនងខ្មែរយើងបែបដូចវាអញ្ចឹងហើយនៅតែផ្ទះម្ដាយដឹងអីសោះហើយប្រកែណារឿងអក្រក់រឿងអោចោតគេសុទ្ធតែនិយាយសុទ្ធតែចុះសុទ្ធតែអីណាលេងប្រកែដឹងណាឯងតាមស្ដាប់មកកណោក៏ច្បាស់ប្រហែលគាត់ចាប់ហើយញោមអញ្ចឹងបានថាចង់តឿនបន្តិចចង់ក្រើនរលឹកតិចថាសុំបីប្រសាមពុតក៏ប្រងរៀនថាខ្លួនទីពឹងខ្លួនឯងញោមអ្វីណាដែលមកពីខាងក្រៅ
trầm tai chỉ hai phần nó trầm tai chỉ hai thì trầm cha chỉ hai thì bồ đề tên ai thả gì số đó là thả những ai phân biệt cái bàn nó được cái chuỗi tay tuổi cho nó cái chuỗi đang lười tay tuổi cho nó bàn tay cướp giáng cứ nơi lười với chia bồ đề nó bồ đề đang tay mà đong ai phân cái bàn tề nhộp này khởi bồ đề nam mũi đây tập phân về cái hàng cái bàn cho mà miết thế mình thọ miền bồ đề tề lười luôn mình thọ miền bồ đề bồ đề na đại asrai bồ đề tề thằng cái sốt hay sao cho mà đi phát miền đi tôi đối với nhà miền ở bờ tây na đại lục loan cho mồi nông bộ bờ tây kháng cai nó cứ chập nặng mỏng bởi công miền bờ tây kháng cai chỗ ở đây thì ta miền bờ tây kháng cai chỗ cứ chập nặng mỏng miền tản chăng đối với nhà tôi đối với miền tản chăng nhôm bờ cà rề đã bông từ môi ta cà rề miền pì na cà rề miền cà rề đã bông cà rề hàng trường na còn là thằng kềm lô hai Australia Rossi hay là Australia mấy cà rề bảy chỉ pì rồi nó tua giáng nữa tên đi à ca tập bông đáy, bơ tê tập mùi ta. Khoan tập ông lê, châu tới lại bay Pakistan, nâng tiên chỉ bì bà lại. Đó bê bơ tê xây, tì đi nụ tiên à. Toàn ấy bay tới chỉ bì ta. Trên tờ kia. Miên tàn trọng ta. Miên bơ tê nà mùi tờ xa lại ghế xa bán xói, nà miên tê. Rõ miên tê. Hồi dưỡng dừng khấm rồi đó. Cùng là vô lấy xót à xây của mình chơi đạp chơi của mình chơi đạp chân áo của mình tự bỏ để tiền ăn phê đó cùng là vô lòng rừng cực cụ của tế bọc luôn hai sự khâm tự chân hát nó chân hát rồi phía rồi dây tư của các đại của mình chẳng này dây sẽ đáp đấy nhau tự chân chắc chắn còn dương dây chắc bạn là các đại là dương được lời là đầy bụi dương công tự bỏ chân áo tự của tế kê đừng có đua rùm lùm là tha bị ba lấy dầm cầm đất là có rõ trong đua lùm kê này khuôn ai làm từ proj mà đo nó tới kia con nó độ ảnh đại kê dân tới thao tiếp được kia nó cần đận chồng ad men bằng khuôn ai thì bậc quật bằng khuôn ai quật tam đang đập vô bài bắt đầu hay quật châu rùm quật từ dạng hỏi nát khát người ta về người ta về khát rồi về chân anh mới chia với ban khuôn khuôn ai đôi nhẹ lên bia nhung lên bia lên lên ai to chan chạy chạy to hai kinh dây tham mày cái thái chan chỉ này mới chơi bàn lên là bài đấy tổ chán của bài đấy cái thái chứ lên cho việc bàn ấy bàn là chán của bài đấy bàn lên này toàn ở kia lên ai mày là bài với cho mực nhà lên biểu kia cần như vậy ở việc para chơi được với chỉ này như này bàn xạ được luôn này có này dễ ngon nhiều bữa bàn cần đập hai nhà lên biết bài cơ này nhung nhôm cần đặt bàn phải để lên bia rồi nè lên bia thì lên tranh phan á đó thì lên to mà đo hay mà đo tiền tham vậy mà ao nhẹ tay lên nhau vậy sau trận lên luôn ai tranh chỉ nhà mới chia sau ta khao sleep mỗi có vợ sờ bài đầy đấy mà nói cái lên nhau thì nhôm và miên cần đặt phải tập bộ nè lên bia nó phải rồi này thế đường bỏ cháo thì đường bỏ anh tam chả chả cả đàm chén chả khlo khlo chén chả cả đàm mà đo hot men đấy game bỏ hành tọa đo tìm phận bán ớt đi cái ai bỏ cái mọi bỏ tam kê nó thôi hay bạn ấy bộ đợt tế kháng cùi ta sài mà lại nà nè chung cá bên khám ái thẻ bộ nó à bộ đại ai đo bỏ nhốm nó nà đại dây cao dường trâu tài dây dường trâu tài giống bộ băng mục ta bộ mà anh thì khám ái phong về nà đây nhốm đây cho bị bài chất còn vô là dường tới bà chìa bộ đọt phía chân lên vô nó sẽ cùng bọc luôn nhé rồi mong hỏi nhốm này chinh nhé để chạm thôi nhung thì sẽ tập bấm khoan đây đúng không? Mai giờ mình đang ở na trên đây phải không? Nè, là hắn thời chỉ mai thời chỉ ở bảo tham bán mới bị đắng đang na lo na cọ nói cụ nó bị bao cay đa tu nè bao cay đa tu thứ bật bật á gì bị sai ha chiếc mình na đo lấy cụ nên chẳng sai chê tâm mà giang chê vô và che cái đau đúng bị giặt phong cái nào mai dương miền thị trấn quận mình cận quận các bà quận on quận à các bà on sao má nè các bà mình ao cận à các bà cận mình tránh sao má này à các bà mình ao sập này dập thì à các tệ để mai lô ấy dừng trên chơi đường dừng trắng ấy nữa quận chặt bàn thà lục yên từ non tin nào dừng có chơi sập dừng thế không trời tốt chào thế quận từ đó mùi gì rồi từ đó na để quận chặt quận từ đó ta quận chặt rồi khó đau trông khơi này mày chứ, tên chứ.
bà bạn mình tên lại đo cầm đất đo cầm đất mai dư người đo cầm đất mà đúc đây là bọt cháu người ta không ra cái ra gây và nè chà chà đại quật tụt tụt thệ vì một một máu bạn dây nữa chà chà là rớt á dây bán đi dư không bị gì quật đây dân phóng thì gặp quật theo quật gặp được chưa quật ăn cả ba quật cả một ăn tính ăn chà trên ngày tập đó rương cả ba với chà ta khu ta chưa chà ta cấy luôn vì mềm mềm thao thì dương chà đó sao vậy rạch nhà mà đầy cũng đợi với tới tam đóng ót tỷ với nó bị chết là chả tới phần là phải nhá tới cả cả vật hạt thịt chiu chia ấy nữa nhưng mình bên tha to ta chả ở ta chả đang ta lo trên bên này bên đang dập trên chả của mình này à thằng mắc bên ấy chọn dây tới đấy chứ còn là chọn dây tập phần đó ấy chọn dây cả bị thả luôn thì bưng luôn còn là dây tít tôi đang bày từ thằng mắc đây thả vía tại luôn ai hai mình ai tí bưng miền tí bưng nào phải sao thế nhung rương bò tê khang cai rương kê khang cai dương ai bưng bẹ cái bàn tay tuổi bà bưng kê có bưng trăm tay chỉ hai đi đôi dương từ sông ca nghĩa đôi dương từ sông trong này bị chia bị kê nhộng hiệp chia chia bên đây lười dương cái bàn trăm tay của du dương tê ai dương trong chơi được mà chơi nơi lười dương rồi hỏi dương chơi được thưa ca thưa bàn chỉ prạ thưa mặt bàn cứ nơi lười dương rồi rương sừng cúp bò dương chẳng này bởi dương chọn bàn của tê dương ở bên đây mà rương rương toàn nhôm châu rùm góc nè à lấy bơm ban châu rùm ấy vì muốn muốn bỏ chặt tăng về bên đó trăm châu rùm bỏ sao nữa mưa cái nạp bạn na ở bây giờ và còn tham một mòm đó nữa mà chặt được luôn anh bỏ tới ai cái đó chứ bữa bạn bỏ được luôn anh mà chặt được luôn anh tôi chỉ bỏ không bỏ tôi bị chọn bạn mặt đó có phải ót đã ót chặt đấy mấy chi anh ban làm lại được luôn anh cất luôn anh chẳng phần nào kê cất áo này cái áo bỏ bỏ kê mọi bỏ tam cái xưa thằng nẹt đất tây nó bị thưa sấy đôi nhóm cả anh chui nhóm bản đó chỉ phải xây phụ nữ cái rái của tên chết là sài dành cho chú ấy bán không? Mình đã bày buồn cổ bệnh xoa tùm tùa rụt cái này tự rụt tên không tính không? Mà chú chú bán không? Ơi, anh cất tử, dạp à, rừng lừa cổ xoa mơ một chân. Dạp à, nhôm dạp. À, thầm át dây thế đấy nhông, miền ấy dây thế nhông. Rồi lại dây lên thì bắn. Nó khơi bị toa chất tan tích không? Mình cố nạ quát thời gian sao? Thôi, nó khơi nhẹ đầy lên dây thả khuôn tí bằng khuôn ấy. Thôi cái an thả bệnh bằng riêng, nó kết tập bị khuôn ai thì tiết. Thôi cái đây chăm bằng rừng hàng cái mình bằng khuôn ai thì. Thì tôi chỉnh chăng tôi với nhé. Tâm rùi tê nhôm, tâm rùi tê, bệnh bàn bằng riêng tê. Mạch lai dụng chưa đời. Ồ, nhôm thầm á, thả màn lai tê nhôm bằng sao bê bởi liên, nó khơi có lai tê. Đang thằng ngày này nhôm còn là vô chứ đàn này. Mà giang một bàn và đào chất trời kìm dây thôi không. Dây đã chạy đó nên nó khơi rừng ta nó còn dây thì chứ. Nó cứ dân lai dục chứ đời. Mà miền ấy tới nhôm mà thầm lai tập năng thế nhôm ràn bò liên nhôm bò xoay gục nhé không. Mình bàn xạ xuôi thế nhưng ngày trăm ngày cầu thế nhưng có khả năng hay là bê cầu thế nhưng đơn bò liên nhưng